Bawi Khrih min in lunglawm tein kan in don hna. Nihin chun cu Makka dal hnih cang khat in cang 17 rel hna usih. Hrilhfiah dingah kan i thimmi cu Makka dal hnih cang 13 in cang 17 a si lai. Baibal ca rel hna usih. Jesuh cu Galilee rili kam ah khan a va kal ṭhan. Mi nih khan an rak fuh i a rak cawnpiak hna. Aa chawhpah ah khan ngunkhuai khawltu pakhat a zung i a rak ṭhut ko kha a hmuh. Cu pa cu Alfeus fapa Levi kha a si. Jesuh nih Levi cu ka zul tiah a ti i a tho i a zulh colh. Jesuh cu Levi inn ah cun rawl a hrawng. Ngunkhuai khawltu hna le misual tampi hna nih khan amah cu an zulh i tlawmpal nih khan Jesuh le a zultu hna cu rawl an dumpi hna. Phungbia saya cheukhat Farasi mi a simi hna nih khan Jesuh cu misual hna le ngunkhuai khawltu hna he rawl a ei kha an hmuh tikah a zultu kha an thawh hna i, "Zeicahdah ngunkhuai khawltu le misual hna he rawl a ei?" tiah an ti. Jesuh nih a theih hna i, "A dammi nih cun sibawi an herh ṭung lo, a zawmi lawng nih pei an herh ko cu. Miding mi hna kawh awkah ka ra lo, misual mi hna kawh awk tu ah ka ra," tiah a ti hna. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih "Ka zul, ka ra" tiah a ti tikah hin zeidah a ti duhmi a si hnga? Hi bia kaa hnih cu kaa khat ah fonh khawh an si. Jesuh nih "Ka zul" tiah auh awkah ka ra a ti. Cucu auhnak thar, Jesuh mi auhnak tiah kan timi cu a si. Jesuh cu zeiti rat in dah a rat? Messiah rat in a ra. Siangpahrang rat in a ra. Pathian Fapa rat in a ra. Pathian rat in a ra. Cun amah le mah cu mi fapa aa ti. Mi fapa, the Son of Man tiah timi hi Bible ca chungah 193 a cuang. 93 cu Ezekiel chungah a si i Pa Pathian nih Ezekiel a auhnak a si. Lai Bible thiang nih cun Son of Man ti cu mipa tiah a leh. Thawngṭha cauk chungah mi fapa ti cu oi 68 a cuang. Biakam Thar ah a cuang chap ti lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha mi fapa tiah ti tawnmi cu a si. Pathian fapa a sinak, fapa Pathian a sinak, minung a sinak kha a langhter. Mi fapa cu Pathian rat in kan sinah a ra. Ezekiel nih a rak chim chung cang. Ezekiel dal 30 le dal 4 caang 15 in caang 16 kha vun rel ta hna u sih. Keimah hrimhrim nih ka tuurun cu ka zulh ka khalh hna lai i keimah hrimhrim nih an kawm ah ka khumh hna lai, tiah Bawipa Pathian nih a ti. A tlaumi cu ka kawl hna lai, a pialmi kha ka kirpi ṭhan hna lai, hma a ingmi kha ka thlop hna lai, a zawmi kha thazaang ka pek hna lai. Asinain a thaumi le a ṭhawngmi kha ka hrawh hna lai. Zeicahtiah kei cu dinnak a tuahtu tuukhal ka si. Jehovah Pathian bia a si. Ezekiel chung Bawipa Pathian bia le Makka dal hnih caang 17 i kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi bia hi pehtonh awk an ṭha ngaingai. A ruang cu an bia aa lo. An bia hnulei i thil sining zong aa lo. Ezekiel chungah Israel hruaitu pawl cungah Bawipa Pathian a lung a tlin lo caah keimah hrimhrim ka ra lai i keimah nih ka khalh hna lai, ka khomh hna lai, keimah nih an kawm ah ka khumh hna lai i a zawmi kha ka thlop hna lai tiah Pathian nih a chimnak kha kan hmuh. Cu bantukin Makka Judah mi hruaitu upa tiah ti khawhmi phungbia cawnpiaktu le Farasi pawl bia ralchanh in kan Bawipa Jesuh Khrih nih hi bia cu a chim. A tlaumi kawl awkah ka ra, misual mi kawh awkah ka ra, a zawmi hna caah ka ra tiah a tinak kha kan hmuh. Cun Ezekiel le Makka ah Bawipa Pathian le Bawi Jesuh Khrih nih an i khinhmi sinak zong aa khat. Ezekiel ah Pathian nih Israel sinah damtertu rat in ka ra lai tiah a ti. Makka chungah kan Bawipa Jesuh Khrih cu damtertu rat in a ra cang. Zawtnak phunphun a damter. Khuavang ngei le mizeng tiangin a damter hna. Messiah biathli a ngei nain a thawng cu an than. Minthannak le larnak a kawl lo nain minthannak le larnak nih a hnu in an dawi i an phanh. Khuanu khuapa le tlangbawi te he rawl dum ṭi ding a si. Nain ngunkhuai khawltu le misual hna he zanriah an ei ṭi. Ngunkhuai khawltu cu Rom cozah lei ramdangmi hna lei a tangmi mah miphun hnu lei chittakmi tetsa a phohmi tiah an ruah hna i zatlang nun ah an cohlang hna lo. Misual tiah timi harmatoloi cu Genesis dal 33 caang 33 ah voikhatnak bik Greek Bible ah a cuang i Pathian ralchan in a sual ngaingaimi Sodom pa pawl kha an si. Misual le ngunkhuai khawltu cu an nuncan, an pumpak ziaza zeidah a lawh ti cu kan hngal lo. Asinain an pawcawmnak rian ruangah zohchuk, thlanglamh le hrial ding minung ah chiahmi an si. Pum in cun an zaw lem lai lo, nain thinlung ruahnak le thlarau in cun an zaw lai. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih nih damtertu ratna a ratnak, zawmi hna le misual hna auh awkah a ratnak a chimmi hi an caah sullam a ngei khun. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun Marka dal hnih caang 17 ah hitihin a ti. A dammi nih cun sibawi an herh ṭung lo. A zawmi lawng nih pei sibawi cu an herh ko cu. Miding mi hna kawh awkah ka ra lo, misual mi hna kawh awkah ka ra, tiah a ti. A dammi ti cu Greek biafang kal ning in cun taksa pum ṭhawnnak a ngeimi ti si. Physical power a ngeimi kha a dammi tiah ti si. A zawmi timi cu taksa ṭhawnnak a ngei lomi ti si lo le taksa chia ngai in a ngeimi tinak a si. Mirang biakal ning ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih cu doctor rat in a ra. A ngai te ti ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih cu doctor rat in a ra lo, damtertu rat in a ra. Sibawi rian cu doctor tiah ti a si cu chanthar hman ning a si. Vawlei chanbi ah doctor rian pek hmasa bikmi cu theologian an rak si. Doctor tiah auh hmasa bikmi cu theologian an rak si. Khrihfabu nih zumhphung doctrine cawnpiaktu sinak lehmah an pekmi hna kha doctor ti cu an rak si. Doctor ti cu Latin holh a si i cawnpiaktu tinak a si. Doctrine cu cawnpiaknak tinak a si. Tisin doctor ti timi cu doctrine cawnpiaktu ti khi a si ko. Saya min kan pek tiah an ti bantuk khi a si. Mirang doctor nakin Lai Bible hmanmi sibawi timi nih hin hi zawn Jesuh bia cu a khen deuh. Latin Bible nih doctor ti a hmang lo, medicum tiah a hman. Greek nih iatros a hman. CI lei thiamnak a ngeimi minung medicine man ti si lo le damtertu healer tinak an si. Iatros cu psychiatry, lungzawtnak lei, thlopnak lei le pediatrics, bawhte ngakchia thlopnak lei lawngah a nehnang kan hmuh cang. Jesuh cu thloptu men rat in a ra lo, doctor men rat in a ra lo, damtertu rat in a ra. Zeitindah kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun a kan auh? Zeicahdah kan auh? Pakhatnak ah damter awkah a kan auh. Ruahnak, thinlung le thlarau in kan dam lonak in damter dingah a kan auh. Pahnihnak, thinlung thlarau in a dam lomi hna caah damtertu palai si dingah auh kan si. Khrihfabu chungah hnarthi chuak cikcek le lukuai dihlak in fahnak kan i pe lo. Pumsa fahnak kan i pe lo. Nain mi lung a fahtertu, mi lungzawtnak a petu le thluaklei zawtnak a ngeihtertu Khrihfa le Khrihfabu tampi kan um. Jesuh nih damternak palai si dingah a kan auh tiah timi hi kan thinlung ah caam hram seh. Jesuh nih damter dingah le damternak palai si dingah a kan auh. Ka zul tiah a ti. A duh ning in maw na zulh lai? Na duh ning in dah na zulh lai? Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.